Aitäh, härra eesistuja! Proua peaminister! Riigikogus levib jutt ja ma olen seda juttu kuulnud erinevatest allikatest, sealhulgas asjasse puutuvatelt inimestelt, et praegune valitsus, kartes, et järgmise valitsuse moodustab Eesti Konservatiivne Rahvaerakond peale valimisi, kavatseb juba enne valimisi paika panna terve rea jõuametkondade juhte, kelle tegelik ametiaeg lõpeb alles pärast valimisi. Ja see puudutab nii politseiameti peadirektorit kui ka kaitsepolitsei peadirektorit kui veel mitmeid seesugused jõuametkondade juhte. Kas te kinnitate seda juttu, et teie valitsusel on selline kavatsus või te lükkate selle ümber? Aitäh! Aitäh! Esiteks igasuguseid kuulujutte ma soovitan mitte ise levitada ja mitte neid ka uskuda. Ametiajad, tähtajad saavad täis, see tähendab seda, et loomulikult tuleb vaadata, kes neid ametikohti hakkavad täitma. Ja erinevate ametikohtade puhul on ju erinevalt ka siis sõltub sellest, kas inimene tahab minna ise varem ära või on see ametikoht vaja varem täita või siis kui see tähtaeg saab täis ja ennem seda peaks olema selge, kes siis hakkab seda ametikohta täitma sel hetkel, kui see tähtaeg täis saab. Ja et see ametikoht ei jääks täitmata. Nii et iga asi omal ajal või veidi hiljem. Aitäh!